Marahay na aldaw, rinibo ang duminagsa para sa sarong obheto, magkasararo ang pulso kan mga nagenyo. Ang pinakabagong tatak kan turismo sa Naga, matrayumpong nailunsa sa Metro Naga Sports Complex, Biyernes Timbanggi, Mayo 1. Ipinabibisto ang Naga is the Heart na binilog ang grupo ni Raul Panes sa direktiba ni Alcalde Leni Robredo as in Investment and Tourism Promotions Office Head Roel Oliver, katuwang ang iba pang mga opisina as in individual. Ang brand, iyon po ang satuyang magkatao. Iyan po ang satuyang personalidad. Iyan po ang satuyang identity. Ang brand also expresses our hopes, our aspirations. Ang dahilan kung taano padangat ta Naga, saka inoorgulyo ta ini, day kayang maeksplikar sa sarong tataram. Sana, bakong iyo. Dahil ini, sarong pagmati, sarong emosyon na dipisil iladawan. Sabit sanaan sa tong syudad kung ikukumpara sa iba. Gulbing mayo sa to na igo ang iba. Mayo kita kan mga tipikal na atraksyon na perming dinadayo kan mga turista. Pero daw ang aning araw kaini, ako, pareho kang gulpi sa Indo, sobrang proud ako na ako taga-Naga. Nakisumaro sa pagtulod kan brand ang bandang River Maya. Asin si unkabogable superstar Vice Ganda. Mainit sindang tinanggap sa Naga, sinabayan sa saindang musika asin selebrasyon kan pinakabagong lalawgon kan syudad. Excited talaga akong pumunta rito sa Naga dahil I feel like belong. Feeling ko, pwede kong maging bahay ang Naga. Feeling ko, tanggap na tanggap ako ng Naga. Kasi ang Naga, ang mga taga-Naga, napakalalaki ng inyong puso para magparamdam ng pagmamahal. Diba? Because Naga is the heart. Ipig-sentro ang tourism brand sa pagtubod, komunidad, kapalibutan asin progreso kan syudad na nagtataong duol sa lugar na pinapadangat asin binabalik-balikan. Here, government is built to serve the people and people are trusted to shape their own future. Naga is the heart. So, sabihon ta po sa mga bisita ta, come, live within its beat, hihintayin namin kayo. Asin sa liwat na pagkakataon, digdi sa Naga ngunyan, dalanon ta, ang Naga is the Heart Tourism Video. Laman ang konsepto kan brand na bakusa na pagpahiling kan bagong logo o slogan, kundi pagbiklad kan pinakarahay na istorya, bagong pagkakabisto, asin mas pinakusog na pangaturugan para sa Naga.
Ka, ako, kita ang naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na genyo. Ang naga ngunyan, sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos Mama.